Almighty, whatever phase is said to be coming, Lord, I judge it, I run it down in the name of Jesus. I lock out every demon of COVID-19. I lock out any vaccine that is not of you. Kulomthandazo nothe wagalela iparafini kwingxoxompikiswano ephathelene nechiza le-COVID-19. Abezempilo kunye nenzululwazi baye bamgxeka kabukhali ngalomthandazo Mogoeng ngelithi utyeshela indlela yokuziphatha njengejaji inhloko kweli. If he was a private person saying these things, that is one thing. But as an officer of the state and his high station, to do so, we believe renders him unfit for that position, and hence our call that he be impeached and shown the door. Iziko elilawulwa izifo kweli liyakhupha iziphumo zophando lwayo nalapho belizama ukubona ukuba ingaba abantu baza kuwasebenzisa kusini na amachiza e-COVID-19 xa esele khona kweli. 1 in 5 respondents overall said they would not take a vaccine, but the good news is that 4 in 5 said they would, and that's higher than many parts of the world right now. Unjengalwazi Helen Rees uthi uMzantsi Afrika awuzukuphula mithetho elawula ukuchotshela kovavanyo lwechiza le-COVID-19. Safety monitoring is being done incredibly rigorously within the clinical trials. From the time we first introduced vaccines into human subjects, we look at safety. Safety is the first thing, and it continues. And as Jeff said, it continues after we introduce it into populations. Umbutho wezempilo kwihlabathi kusalindile kuba uphendule kwizityholo zokuba alizokuphumelela iphulo neliza kuqinisekisa kuba amazwe angathathi ntweni ayofumana amachiza entsholongwane e-COVID-19.